Luta naruk ba ukun rasik an nakfilak ona ba realidade ida. Kala nakfilak ona ba loron, loron foun to'o ona, Timor-Leste ukun an ona. Povu livre, rai livre husi okupasaun rai-liur, Timor-Leste hetan ona liberdade. Liberdade ne'ebé sosa ho ruin no raan. Liberdade ne'ebé sosa kotu ho terus no susar. Husi timoroan sira, husi rejime no ukun ida nia kbiit. Liberdade ne'ebé la entrega de'it nu'udar prémiu. Liberdade ne'ebé la oferese de'it iha bandeja. Maibé husi sakrifísiu, luta, kosar-been no matan-been timoroan sira-nian rasik iha rai no fatin ne'ebé sira moris no hela ba. Hanesan nasaun, hanesan Estadu, Timor-Leste mós iha nia Konstituisaun rasik, nu'udar matadalan, nu'udar lalenok, hale'e no hakat timoroan sira-nian iha prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, RDTL, hakerek no konsagra iha artigu 11 kona-ba fó valór ba rezisténsia sira. Tanba ne'e, iha loron 7 fulan Dezembru 2005, Estadu Timor-Leste estabelese instituisaun Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timor-Leste, AMRT, no publika iha Jornál Repúblika ho Dekretu-Lei númeru 22/2014, iha loron 3 fulan Setembru, nu'udar entidade espesiál ida hodi prezerva memória no patrimóniu istóriku nasionál, no ba divulgasaun valór luta rezisténsia povu Timor-Leste nian, atu jerasaun foun sira bele hatene istória Timor-Leste nian. Nune'e iha Outubru nia laran, AMRT koordena ho veteranu no komunidade suku Osoala hala'o entrevista ba responsavel Kaixa no membru hamutuk 250, relasiona ho prosesu estabelesimentu Kaixa, ligasaun rezisténsia no ligasaun ho komandu ba luta libertasaun nasionál nian, inklui rekolla dokumentu rezisténsia husi Kaixa sira ne'ebé estabelesidu hodi konserva no prezerva iha Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense ka AMRT. AMRT konsege hala'o entrevista ba responsavel Kaixa no membru sira husi Kaixa oioin, hanesan Kaixa Soko, Kaixa Oe-Dolar, Kaixa Fitun, Kaixa Sadere no Kaixa Alfa 7 no seluk tan ne'ebé eziste iha suku Osoala. Responsavel másimu Kaixa Soko, saudozu Jerónimo Soares nia espoza, Domingas Gusmão Goulart Tanis, haktuir, Kaixa Soko estabelese iha tinan 1994, no Kaixa Soko nia envolvimentu iha prosesu luta ba libertasaun nasionál mak rekolla hahán, uniforme militár, kartús, hodi fornese ba FALINTIL, hodi halo rezisténsia iha ai-laran. Hakarak entrega ba muzeu para istória ne'e bele ema hotu hatene. Katak Kaixa Soko ne'e inklui duni iha tempu rezisténsia nian, halo duni servisu. I dokumentu sira-ne'e ami mesak rai labele. Ami sente katak muzeu bele rai dokumentu ne'e ho di'ak. No bele konta ninia istória. Maske ema ne'ebé harii Kaixa ne'e, nia mate ona maibé nia istória ne'e bele konta. Maske iha prosesu luta naruk no inserteza nia laran, ne'ebé rezulta mós membru sira husi Kaixa Soko barak hetan torturasaun, intimidasaun, persegisaun no terror oioin, maibé responsavel Kaixa Soko nafatin firme no brani, hodi la hakiduk iha prinsípiu luta ida de'it mak mate ka moris tenke ukun rasik an. Dokumentu luta ne'ebé responsavel Kaixa Rezisténsia entrega ba AMRT mak karta, fotografia iha prosesu luta, lista naran membru Kaixa klandestina, karta mensajen husi saudozu David Alex Daitula no seluk tan. Iha fotografia, iha naran membrus nian, depois iha mensajen husi señór Daitula, iha surat señór Daitula nian, mais ou menos hanesan ne'e. Dokumentu istóriku sira-ne'e, sira deside entrega ba Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, AMRT, tanba hakarak istória luta timoroan sira-nian ema hotu bele hatene, liuliu mós kona-ba kontribuisaun Kaixa Soko iha tempu rezisténsia ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Dokumentu hirak-ne'e balun prodús husi responsavel másimu Kaixa Soko, saudozu Jakarta, no karta korrespondénsia husi estafeta sira. Maske iha situasaun difisil, Membru Kaixa Soko no responsavel hetan kapturasaun. Maibé Domingas Goulart Gusmão nafatin asegura dokumentu rezisténsia hirak-ne'e hodi la monu ba inimigu sira-nia liman. Iha momentu ida-ne'e, komu inimigu aperta ona ami, kaptura ona sira na'in-tolu ne'e, entaun saudozu ne'e fó-hatene ha'u. Dokumentu sira-ne'e ó tenke kuidadu. Labele subar hamutuk iha fatin ida. Ó tenke fahe ba rua ka tolu. Entaun momentu ne'e ha'u fahe duni ba rua, ida maka ha'u sei fó ba señór Quintino maka ohin ha'u ko'alia daudaun ne'e. Depois ida be ha'u rai ne'e mak ha'u hatama iha plástiku ida, komu atu hakoi la biban, entaun ha'u falun ba iha roupa faru ida, ha'u falun tiha mak ha'u sees ba uma leten. Ha'u sees ba uma leten, antes be sira, inimigu sira mai serku uma para atu revista uma laran ne'e, dokumentus ne'e iha tiha uma leten ona. Jadi sira haree ne'e hanesan iha aat iha leten, sira la hatene. Liu tiha loron haat hanesan ne'e, dokumentus ne'e ha'u hodi halai ba Baucau. Ha'u bá subar fali iha Baucau, iha ha'u-nia maun sira-nia leten. Iha ona revolta tiha ona, bainhira iha ona 2001, mai sira atu hadi'a uma, sira atu sobu tali ne'e mak foin sira hasai dokumentus ne'e. Aleinde ne'e, AMRT mós rekolla dokumentu rezisténsia no entrevista responsavel no membru sira husi Kaixa Oe-Dólar, lokaliza iha suku Wassoala, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Responsavel Kaixa Oe-Dólar, Laura de Fátima Correia, Lafaek Rai-Maran haktuir. Kaixa Oe-Dólar estabelese iha loron 22 fulan Fevereiru tinan 1996, hafoin sorumutu ho komandante Miku no komandante Belak iha Larigutu Ossu, munisípiu Viqueque. Dokumentu istóriku ne'ebé Kaixa Oe-Dólar entrega mak dokumentu rezisténsia Kaixa Oe-Dólar iha tinan 1998, ne'ebé hato'o ba Dewan Solidaritas Mahasiswa iha Ossoala, guia de remessa ka karta kontribuisaun, karta korrespondénsia entre Kaixa ho komandu, jornál balun ne'ebé entrega husi komandu hafoin tun ba vila, inklui farda no kapa ne'ebé komandu uza iha tempu rezisténsia, inklui biografia Oe-Dólar nian. Ami-nia kaixa ne'e harii iha, ikus ona harii iha 22 de fevereiro 96. Maibé molok harii kaixa, ami servisu hamutuk uluk ona ho kaixa ne'ebé besik iha ami-nia suku mak Kaixa Sadere. Sin. Tanba ami servisu hamutuk tinan barak ona, maibé ami la hetan, la hasoru langsung ho Komandu da Luta. Nune'e ami buka meius atu halo nu'usá para ami bele hasoru, ami hatene katak rezisténsia ne'e sei iha. Ne'e mak ami buka dalan, i to'o ikus sira fó konfiansa mai ami, hodi harii duni ami-nia kaixa iha ami-nia suku. Harii kaixa ne'e ami bá hasoru ho sasán funu nian ne'ebé ami hetan, ami bá entrega direta iha Komandu da Luta, nune'e ami hetan orientasaun, simu orientasaun husi sira hodi harii mai fali harii ami-nia kaixa. Inisialmente, totál membru besik na'in 10 komesa halo servisu tama sai uma, ko'alia ho inan-aman sira kona-ba saida mak terus, lakon, kastigu, no mate, nune'e esplika katak luta ba rezisténsia seidauk remata. Foufoun ami besik 10 de'it, la barak. Depois ami harii tiha maka ami halo servisu, fahe malu servisu atu tama uma sai uma fali ho inan-aman sira. Tanba inan-aman sira iha momentu ne'ebá hakmatek ona. Sira sente katak saida mak terus. Tanba barak maka lakon, barak kastigu, baku. Entaun sira konsekuénsia hirak ne'e sira simu ona, entaun sira hakmatek. Entaun ami foin-sa'e sira mak kontinua fali sira-nia servisu ne'e. Nune'e ami tama uma sai uma esplika ba sira dehan ita-nia rezisténsia seidauk mate hotu, sei iha. Nune'e to'o tuirmai ami barak. Nu'udar responsavel, Laura iha papél simu informasaun husi estafeta sira, liuhusi orientasaun komandu, organiza enkontru no rekolla sasán kontribuisaun husi komunidade hodi entrega ba Komandu Luta. Kontribuisaun konkreta ne'ebé ami ba tuir sira-nia nesesidade, saida mak sira husu. Hanesan sigarru, farda ruma, roupa ruma, hanesan foos oan ruma, sasán funu nian, ai-moruk sira ne'ebé sira moras husi ai-laran sira husu ajuda mai, ami desenraska ba hetan ho saúde sira, nune'e bele hetan ai-moruk para haruka ba sira. Aleinde ne'e, Kaixa Sadere ne'ebé eziste mós iha suku Ossoala, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, entrega dokumentu rezisténsia no klandestina ba Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, AMRT, Institutu Públiku. Dokumentu husi kaixa Sadere ne'e nian entrega ba AMRT mak hanesan gia de marsa, istória rezisténsia momentu rai liuhusi kaixa Sadere, no karta rezisténsia ne'ebé hakerek husi FALINTIL entrega ba kaixa no dokumentu seluk tan. Kaixa Sadere ne'e la'ós dehan ita hetan diretamente ba ai-laran be ita hakarak ho naran ida-idak lae. Ida-ne'e mai husi diresaun ida ba diresaun ida. Entaun kaixa Sadere ne'e Sadere ba ema seluk mak harii. Tanba iha momentu ne'ebá saudozu ida naran Kaikeri Matebian. Ne'e mak lori ho kolega ida naran Taringa Udan, ne'e mak lori rezisténsia mai kuda iha ami-nia diresaun mak bolu naran kaixa Sadere, ita Sadere ba ema. Sin. Kaixa Sadere harii iha loron 24 fulan Novembru tinan 1994. No responsavel másimu kaixa mak Sebastião Tiago da Costa Mane Mesak. Hanaran kaixa Sadere tanba la'ós hetan diretamente ba ai-laran, maibé mai husi diresaun ida ba diresaun ida, no inisiativa harii kaixa Sadere lori husi líder rezisténsia hodi kuda iha Osoala, hanesan saudozu David Alex Daitula, saudozu Kaikeri, Taringa, Udan, adjuntu Alen Laik no seluk tan. Envolvimentu kaixa Sadere iha tempu funu nia laran, husi tinan 1994 to'o 1999, halo ligasaun ho rezisténsia, hanesan Tenente Koronél Amico, komandante Manubela ne'ebé daudaun ne'e ativa hela iha instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no sira seluk tan. Kaixa Sadere nia objetivu iha momentu ne'ebá, kaixa ne'e la'ós dehan kaixa ne'e hanesan bee-matan ida, hanesan bee-lihun ida para atu hakiak ikan. Hakiak ikan maka sé, ikan maka ita-nia FALINTIL. Iha kaixa Sadere ne'e iha tempu funu nia laran, husi 94 mai to'o iha 99 ne'e, ami halo ligasaun ne'e ho rezisténsia. Ho rezisténsia maka hanesan iha diresaun maka ami komandante agora Tenente Koronél Amico agora iha F-FDTL ne'e, komandante Manubela maka agora iha F-FDTL. Ida-ne'e maka sira, kuandu sira iha ona be diresaun, iha ona sentru ne'ebá sira mai iha diresaun. Sobra besik ami, sira tenke mai iha ne'e para ami tenke hanesan loroloron ami tenke bá haree sira, fó, lori hahán ba sira, lori surat ruma, lori informasaun ruma. I depois, halo servisu ruma iha vila laran, karik iha be intelijénsia ruma maka iha vila laran, hakarak halo atuasaun hasoru ba povu, entaun sira-ne'e maka tenke la'o ho militár Indonézia ne'ebé ke halo agresaun fízika ruma hasoru povu, oho povu ruma karik, sira-ne'e mai tau tuir matan, para atu bá buka tuir sira-ne'e. Karik intel ne'ebé ke mate iha fatin, se militár Indonézia ne'ebé mate iha fatin, sira-ne'e maka tenke lori ami bá, ami lori sira bá, hasai buat sira hanesan. Mais ou menus ida-ne'e maka servisu ne'ebé ke selama sira halo iha kaixa ne'e. Entretantu, Tenente F-FDTL, Domingos Câmara Amico informa, ezisténsia kaixa iha tempu rezisténsia importante tebes, tanba bele fó kbiit liután ba Forsa Armada Libertasaun Nasionál hodi reziste nafatin luta ba autodeterminasaun. Ohin ita tenke rekolla para konserva. Konserva atu halo saida? Loron ruma, Ministériu Edukasaun hadi'a ona nia polítika hanorin ita-nia istória. Ezije Timor laran tomak ne'ebé maka luta ida-idak ho ninia istória rasik. Nune'e mós Vise Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Marito Reis afirma, ho kontribuisaun povu tomak nian, halo FALINTIL forsa liután, tanba ne'e, iha independénsia presiza duni valoriza sira-nia kontribuisaun no halo konservasaun iha Muzeu Rezisténsia hodi jerasaun foun bele hatene. Husi kaixas mós hakarak fó hela sira-nia istória, sira-nia partisipasaun, sira-nia atividade ne'ebé ke halo durante 24 anos, sira hakarak hatudu sira-nia atividade ne'e liuhusi iha surat sira-ne'e, atu hodi tau hela ba iha Museu da Resistência nu'udar saksi ou testemuñu ne'ebé ke ba iha luta libertasaun ida-ne'e. I mós ba iha jerasaun sira para atu iha koñesimentu, tanba ita hatete dehan katak revolusaun ne'e ne'e povu mak halo. Se povu halo, povu tenke hakerek nia istória. Tanba ne'e mak ohin husi kaixa sira atu hatudu mai ita katak durante tempu hirak ne'e, povu nia partisipasaun, sira mós hakerek hela iha sira-nia surat, sira-nia atividade sira-ne'e, para hodi mai entrega iha Museu da Resistência, atu hela ba istória, ba iha nasaun ho jerasaun. Diretór Ezekutivu no Prezidente Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense, Antonino Batista Alves Hamar, informa, AMRT hamriik ho objetivu atu rekolla dokumentu rezisténsia no istória sira relasiona ho tempu funu libertasaun nasionál nian, nune'e bele valoriza istória sira iha jerasaun tuirmai. Fó sira-nia vida tomak hodi salva gerrilleiru sira, fó mós sira-nia vida tomak hodi salva dokumentus. Tanba ida-ne'e mak ita-nia Estadu Timor-Leste harii instituisaun ida-ne'e ho hanoin atu konvida inan-aman sira, fó importánsia ba imi-nia sofrimentu. Preokupasaun Estadu nian primeiru maka oinsá ita bele salva dokumentus da rezisténsia. Tanba dokumentus sira-ne'e iha frajilidade, hela iha ida-idak ninia responsabilidade ke ninia fizikamente la seguru. Ita hahú rekolla dokumentus ne'e ho ajudus hosi instituisaun internasionál ida, hosi Portugal, naran Fundasaun Mário Soares, ne'ebé lidera iha Timor-Leste, lidera ho Profesór Matoso. Hahú ita rekolla dokumentus iha 2002. AMRT nafatin koordena ho Komisária Konsellu Veteranu Munisípiu ida-idak no RAEOA, hodi husu veteranu sira atu entrega dokumentu rezisténsia ba AMRT, hodi konserva no sai istória nasaun nian. Ne'ebé ha'u husu ba na'i-ulun veteranu sira, ba liuliu ba komandante da rejiaun sira, atu inspira ita-nia responsavel sira, fó korajen ba sira, dehan katak importante tebetebes imi-nia istória ne'e. Hakbesik an ba muzeu, ou bolu muzeu ba iha imi-nia fatin. Ami prontu kualkér momentu, kuandu ha'u-nia na'i-ulun sira, ha'u-nia maun sira husu atu ba iha ne'ebé de'it, ami tuir imi. Ami tuir imi. Importante maka ita koopera, ita kolabora malu, ita hamutuk. Ita hamutuk maka ita fó valoriza, ita bele valoriza malu, ita bele valoriza fatin sira ne'ebé maka sai hanesan fatin importante, atu sai hanesan fatin importante ba ita-nia oan ho bei-oan sira, atu labele haluha, i bele asesu, i bele konserva nafatin, i dignifika nafatin, iha tempu ba tempu, iha rai, bainhira Timor ida-ne'e sei iha. Liuhosi responsavel da rejiaun, ho responsavel hotu-hotu, ne'ebé iha kaixa, ka iha zona, iha NUREP, iha fatin hotu-hotu dehan, o importante imi hotu-hotu tenke entrega dokumentus. Apelu ne'e ita lansa liuhosi komisáriu sira. Prezidente AMRT-IP agradese veteranu no mós responsavel kaixa sira ne'ebé entrega ona dokumentu sira hotu ba Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense konserva, tanba AMRT hanesan patrimóniu Estadu iha devér no obrigasaun atu salva dokumentu rezisténsia hodi sai hanesan istória ba jerasaun sira. Ha'u agradese barak ba responsavel sira hotu ninia vontade tomak, iha konfiansa, i ho hanoin ho responsabilidade, hakarak asegura ita-nia istória. Arkivu muzeu la'ós sai hanesan patrimóniu privadu ema ida nian. Mas arkivu muzeu ninia mahon mai hosi Estatuto dos Antigos Combatentes, se la sala artigu 36 ou artigu 37, ne'ebé ko'alia kona-ba atu harii Arkivu Nasionál da Rezisténsia, mós Estatutu Arkivu i Muzeu da Rezisténsia nian rasik ne'ebé harii ho orijen institutu públiku. Karáter espesiál atu halo tratamentu de'it ba dokumentus da rezisténsia. Tuir kronolojia, iha fulan Outubru tinan 2021, Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense koopera ho veteranu Postu Administrativu Vemasse, Munisípiu Baucau, rekolla ona dokumentu rezisténsia husi kaixa klandestina sira ne'ebé eziste iha suku Osoala, maka hanesan kaixa Soko, kaixa Oe Dolar, Sadere, kaixa Unidade, kaixa Fitun Muti no seluk tan. Arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense halo mós entrevista ba veteranu 250, hodi konta istória kona-ba partisipasaun luta iha tempu rezisténsia, nune'e bele konserva.